Once again, I want to thank Pastor Joe and wife and the pastors. Thank you very much for coming. And I appreciate of your friendship and fellowship in Christ. I went to your church building without your permission last week. Yeah, so, by the way, they are selling their church building. You can tell others, those who are want to buy church building, they are selling. Hi bantukin kan hawile pawl he ministry fak taktak in ṭuanmi an si i an biakinn a ngan ngaingai. Cucu zuar i Khrihfa biakinn, Khrihfa sianginn tuah zong an timh caah mah kha zuar kha an i tim. A dang ah a dang ngan deuhmi cawk an tim i cawk a duhmi hna an um sual ahcun a dang zongah nan zuar piak khawh hna. Matupi sinah cu ka zuar piak cang hna i an duh ma duh lo cu ka thei lo i. As you are selling, I also selling for others, your church. Like just agent. Okay. Tu chun ah Pathian thawngṭha a kan chim ding hi cungah hin kan i lawm tuk. A konglam tlawmpal te vun theiter ka duh i kan member a si lo nain kan member a simi a si i kan sinah sau nawn te a kan pumpi cang. A cungah hin kan i lawm tuk. Amah a min cu Nun Cung Lian a si i Rebecca pa, Rebecca pa a si i Pathian rian a rak ṭuan balmi a si i annih an Khrihfabu hi Kawlram an Khrihfabu kan ti lai cu Believer Church an si i Mindat ah khin missionary in kum hnih a rak ṭuan dih hnu ah khan Cawbuk Hakha Cawbuk ah kumruk pastor rian zong a rak ṭuanmi a si i atu ah hin student visa in hika Australia an phan i Melbourne ah an phan. Atu hika hin rianṭuan ding ah an ra i Laitlang a khua hi Hriphi a si. Fa fapa pakhat, fanu pakhat a nei. Latu hi ka hmun ah hin construction an ṭuan, construction an ṭuan lio a si i hiti anmah pumpak kan ti lai cu rian herh le rian ṭuan ding hi ka hmun ah an phak lio zongah kan Khrihfabu ah member bantuk tein a kan telpi i nihin zongah thawngṭha hrawmh ding kan fial tikah lunglawm tein a kan cohlan caah a cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei. A nupi le fale hi Rangoon khua khuasami an si. Australia ram ah a member a luhnak Khrihfabu taktak cu MCC ah a si i MCC Khrihfabu a si ti kha nan sinah theihternak tlawmpal vun tuah ta ka duhmi a si. Bawipa thluachuah pe ko seh. Tuzing tiang amah thangṭhat kho ding kan nun lam a hruaitu a hmaisa bik kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. A hmailei ka ṭhu le a hnulei kha kan hmuh hna lo le kan ṭih hna lo natein a hmai ah ka bia le nan tam tuk ṭhan le ka lau pah. A zeihmanh siseh law tuzing ah Bawipa thangṭhat awkah a rami nan dihlak cungah a kai lawm. Atu bantuk in pulpit tlang thiang cungah dial kho ding in lam a ka hruaitu a hmaisa bik ah Pathian si caah Pathian min ka thangṭhat. A pahnihnak ah hika ah Khrihfabu chung i ṭuanvo ngeitu hna kan pastor te, kan sayamah te, cun kan Khrihfa upa chat i rianṭuantu vialte hna nan cungah pahnihnak kai lawm. A pathumnak ah member vialte nan dihlak cungah kai lawm ti te zong kha ka lunglawmhnak van chim ṭhan ta ka duh. Cun hika ah kan secretary nih a thanh bantuk in member hi ka ah 840 le, sorry, si 864 an si i kanmah zong Pathian nih a rem ti si ahcun 900 nak hrawng cu tel zong kan tel ve te kho men. Le cucum zong kha kan bawm ve rih ko ti zong kha van chim chap ka duhmi si. Hika ah phat kan phaknak he March thla khan kan rak phan cang i kan phaknak Pathian zaangfahnak tein kan dam paoh ahcun nan Khrihfabu ti ah hin thlarau rawl kan rak ei ve lengmang. Cun hika kan um chung vialte zongah hika kan pastor te hna siseh, a dangdang tete zong nih nan kan chawnh nan kan biaknak cungah lunglawmhnak tampi kan nei i thlarau ti rawl nan kan peknak cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei. Hika ah member 800 900 nak zong kha kan va phan te ko la tiah ka hei ruahmi cu zei si ti si ahcun kannih hi ka umnak taktak he hmumi kan si rih lo. Student visa in kan siapa nih a chim bantuk a rami kan si tikah hika hin aa rianṭuan ruah ah phat ah kan rak phan. Khuazei ah kan ṭhu kan zial taktak lai mi timhlamhnak kan nei lo, PR zong kan hmu rih lo. Mah caah cun Pathian nih a rem ti si ahcun nan Khrihfabu zong ah nan member zong hi a zakuanak hrawng zong phak zong kan phan ve te kho men. Le cu caah ka chimmi ka nolh ṭhan si ahcun thla zong kha a kan campiak rih ko ti te zong kha a van chim ka duhmi si. Sile tu zing caan ah kan caan hi a van tet top pah ngai kan hmai zong ah caan program tampi um. Cun kan hnu zong ah Bawipa thisa ei ding kan si rih caah khan pumhnak ṭham chungah Pathian bia chungah kan rak lut ko hna lai i tuzing caan ah kan dihlak tein Pathian bia in thazaang la ṭi hna usih ti ka duhmi kai thimmi cathiang hi Matthai thawngṭha a ngan pasarih Matthai thawngṭha a ngan pasarih a hme pakul le pakhatnak zawn ti kha khika ah tlangtar bantuk in ka rak rel lai i a dang kha cu biakam hlun zongah siseh biakam thar zongah siseh ka duhnak tete kha ka rak chal ṭhan te ko lai. Cun keimah he nan ka zohnak hin ka tung hi a niam ngai na tein ka bia hna cu sau pah ngai ve cu a zei si man ah lungsau tein ngeih khawh rak ka zuam ko. Zeicah kan ti si ahcun weekend ti hna hin cun zan ah phone kan duh tik paoh tiang kan tong le zingka tlai bi kan tho le chun a ngumi keimah zong kan kai tel ve ko. Sihmanhsehlaw zei si man ah Pathian biakinn thiang kan phak tikah gut hna cu a tim hna la ti zong kha van chim ka duhmi si. Zeicahtiah cun a sunglawimi caan a si caah khan Pathian bia tu in thazaang a lak tam deuh lak kho ding van sawm kan duh hna. Cathiang ka rak rel lai. Matthai thawngṭha a ngan pasarih a relnak pakul le pakhatnak zawn khan ka rak rel lai. Bawipa, Bawipa tiah a ka timi paoh in vancung pennak chungah an lut dih lai tinak a si lo. Sihmanhsehlaw vancung i a ummi ka Pa duhnak sorry vancung i ummi ka Pa nih tuah hna seh tiah a duhmi a tuahmi lawnglawng kha an lut lai. Ka Pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi lawnglawng kha an lut lai. Kan relmi cathiang kan dihlak caah Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Hika ah khua ka ruah tawn ngaimi cu zeidah si kan ti si ahcun zumtu mi hna Khrihfa mi hna kan sinak he kannih Laimi le bang hna cu kan chuahka in Khrihfa cia in a chuakmi hi kan sadoh dih ko lai ti hi ka ruat. Sihmanhsehlaw ka ruah tawnmi cu zeidah si ti si ahcun Bawipa kan thangṭhatnak nih hin Bawipa hi a lung a lawmhter hnga maw ti hi khua he tampi a ka ruahter ngai. A ruang cu kanmah le kanmah cu chambaunak palhnak a hmuh ai harhmi kan si caah midang nun tu khi a hmu khomi kan si hna caah khan na pawng na kam na hawinu na hawipa a nunnak hi zoh law hi ka hawinu a nunnak nih hin Bawipa a lung a lawmhter hnga maw ti khi hei ruat hmanh. Cun a pahnihnak ah nangmah na nunnak kha rak ruat hmanh. Nihin zong zarh pani si i Pathian thangṭhatnak ah kan rak ra. Tuzing ah zei bantuk ruahchannak ah dah biakinn ah kan rak phak? Zumtu tampi nih kan thinlung ah hin um ngai seh ti ka duhmi cu si ti si ahcun biakinn kan kal tikah biakinn lei kan panh tikah hin tuzingka biakinn ka phak tikah hin ka tuahsernak nih ka thil hruk fonh ai nih ka mui ka sam nih hin Bawipa lunglawmhter seh ti khi maw kan vai tim deuh maw ka thinlung dihlak tein Bawipa hi ka thangṭhat kho hnga maw ka thangṭhatnak nih cun Bawipa hi a lawmhter kho hnga maw ti hi a ruatmi kan si khawh nakhnga ding ca khin a van chim ka duh ngaingai. Zeicah kan ti si ahcun hika ram lo bang hna ahcun thil puan fanaih ṭha ṭha tampi a umnak hmunhma si tikah cun chan zong cu aa let ve lengmang ai thleng ve lengmang tikah atu kan chan lo bang hna ahcun kan ram ah harsat lio si i tidin rawl tidin awk rawl ei awk hmanh nei lo lio in pore in a vakmi minung tampi an um lio caan ah hin kan nih ramdang i ramthumnak a phami nih cun kan pa le cu silung kan nu le le kan fal le ka cheukhat nih cun zei si ti cun zarhpini zingka ah hin rawl ei tu an i shawh cang i cucu zei ruang ah si ti si ahcun kan pungsan hi ai dawh deuh lai lo ka paw a pual deuh sual lai maw ti khi an a phang le ka hei chim duhmi cu zei si ti si ahcun thil hruk fat ei hna ruangah hin Pathian thangṭhatnak han pakhatnak a phami kan si sual hnga maw ti khi ka thinlung um ngai ngai. Minung tampi nih ani nih cun mah ca ai hruk ani nih cun mah ca ai tuah. Zarhpini zingka phan, zarhpini zingka ah zeidah kai hruk lai? Nihin ni chan ah zarhpini zingka ah Bawipa biakinn ka phak tikah zeitindah Bawipa lung ka ton khawh lai? Bawipa ka thangṭhat min a lung a tong hnga maw tinak sa in mi hmuhnak ah ai dawh lomi ka si sual hnga maw ti hi a phangmi hi tampi hi kan um deuh ko rua. Ti khi ka hei ruah caan ah hin cucaah Bawipa kan thangṭhatnak nih hin Bawipa a lung a lawmhter hnga maw ti te kha van chim ka duhmi si. Cucaah hika Matthai thawngṭha chungah cun a zeitindah ti ti si ahcun Bawipa, Bawipa a timi paoh nih hin vancung pennak chung an lut lai lo ee tiah a ti. Zei bantuk minung hna nih dah vancung pennak chung an luh khawh lai kan ti si ahcun pa duhnak a tuahmi lawnglawng. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zeicah kan ti si ahcun pa duhnak cu zeidah hi kan ti si ahcun khattelei in kan chim si ahcun Bawipa a lamhtertu thil va kawl khi pa duhnak tuah a si. Efesa a ngan panga a hme pahra chungah cun zeidah an kan cawnpiak kan ti si ahcun Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u tiah an kan ti. Cun hika ah ṭhenrelnak pahnihnak a ngan hlei nga a hme pahnihnak a zawn ah khan ka hmuhmi cu si ahcun a binak zawn ka rak rel si ahcun na kawl ahcun amah cu na hmuh lai tiah ti sihmanhsehlaw na hlawt ahcun hlawt na si ve lai tiah an kan cawnpiak. Hihi zei na si ti si ahcun Israel mi hna nih caan zeimawzat chungah hin hruaitu ṭha rep an rak nei lo. Pathian an kawl lo, Pathian duh ning kal an rak thlang lo. Sihmanhsehlaw Asa sinah Pathian nih remnak tuah ding prophet pakhat a rak fial. A tuah tikah cu Bawipa mithmai kawl ding cun cu Asa siangpahrang nih cun a mipi sinah thawngthanhnak a tuah. A tanglei deuh kan zoh si ahcun zeidah kan hmuh kan ti si ahcun tar siseh, no siseh, ngakchia siseh, an dihlak in Bawipa he remnak a ser lomi cu thah si hna seh tiah biachahnak a tuah. Cu tikah siangpahrang pa nih a ram mipi hna sinah thanhnak a tuah bantukin zeidah an tuah kan ti si ahcun an neihmi si thil a thong thong in Bawipa he remnak an ser tikah Bawipa an cungah ai lawm. Bawipa nih sumpa lianngannak co seh. Cu chung vialte cu an ram ah daihnak a tlung. Cucu zeidah si kan ti si ahcun Bawipa duhnak kawlmi an si. Cun a pahnih ah cun van chim ṭhan ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun Daniel thawngṭha sorry Daniel chungah kan zoh si ahcun Daniel a ngan pakhat maka kha a bik deuh in Daniel chungin kan van zoh hna lai i Daniel nih Bawipa duhnak a kawlnak kong te kha a van chim ṭhan ta ka duh. Cucu Daniel nih hin zeidah si kan ti si ahcun Daniel he Babylon nih Egypt sorry Babylon nih Israel mi hna sal ah an rak tlaih hna lio ah khan Daniel ti hi tlaihmi minung an i tel ve. Nebuchadnezzar siangpahrang pa nih a timi cu zeidah si ti si ahcun a mipi lak i tilditmi tilditmi cu a ṭhawngmi a nganmi khi an va si lai i an ram chungah a ni ti bakmi a ṭhawngmi khi an va si lai. Cu pa cu zeidah si ti si ahcun kha kan tlaihmi hna saltangmi Judah mi hna lakah khan bawi phun a simi hna kha va thim ve tuah hna law siangpahrang inn chungah rian ṭuan ding in na auh hna lai tiah Nebuchadnezzar siangpahrang pa nih tildit pa kha a fial. Cu chungah cun mi zeidah a rak auh hna kan ti si ahcun Daniel le a hawile pathum a va auh hna. A hmasa an min cu ka chim ti lai lo. An thlen cang hnu hna an min ka chim si ahcun Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego mah hna pali kha tildit pa nih cun zeidah a fial hna kan ti si ahcun siangpahrang inn ah rat ve in siangpahrang zohkhenhtu ding ah siangpahrang nan dawng ti la cu chung i um ve ding ah khan an thim hna. Cu tikah siangpahrang Nebuchadnezzar nih timi cu zeidah si ti si ahcun hi ka mi vialte zohkhenhtu ding ah hin minung a thim hna tikah cucu nihra chung hi sorry kum thum chung tinṭan na pek hna lai tiah a ti. Cu chungah cun zeidah si ti si cun buh le sa le zu le sa na congh hna lai. Thau phitphat in dawh phitphat in ṭhawng phitphat in um hna seh ti kha Nebuchadnezzar siangpahrang pa nih a duh piakmi hna si. Sihmanhsehlaw cu bantuk cun an chimh hna tikah Daniel le a hawile palung pali nih cun zeitindah an ti kan ti si ahcun hika ah Zeitlah kan hmuh khawh kan ti si ahcun amah nih an timi cu a zei si hmanh ah maw ka bawipa hi bantuk a thiang lomi zu le sa in cun kan pum hi kan hnomhter lai lo an ti. Bawipa min thiang thangṭha ko seh. Zeicah kan ti si annih cu Israel mi miphun an si caah Bawipa ai bochan tukmi Bawipa a mithmai a kawl pengmi hna an si. Cucaah cu Babylon nih sal hi an rak tlaih hna lio ahcun siangpahrang inn cung ding cun nangmah le keimah zong hi auh si ve usulaw zeitluk in dik kan vai lawmh hnga mu? Zeitluk in a siseh khi tluk siangpahrang inn i um ding cu a nuamh hnga, a ṭhat hnga, a din eimi paoh kan ding lai, a eimi paoh kan ei lai kan ti kan hei lawmh lai ning. Hika Australia zong a ko la ti ka ruah. Kanmah Laitlang lei zongah a simi cu zei si kan ti si ahcun minung tampi cu hawi le nih dangh mi khi kan uar ngai. Kanmah nih va dangh khi kan uar tuk lem rua lo tiah ka ruah. Kan hawi le ning kan dangh ahcun e e e kan ti peng ko natein kanmah nih van dangh ve ding khi cun ah ka men doh lo le tacun ka si doh le kan hei ti tawn. Hika ka chim duh bikmi cu zei dah si kan ti si ahcun Daniel le a hawi le pali cu an duhduh in zu le sa in ai chong kho ding an si ko natein an bawipa mithmai chiattel ding an duh lo caah maw ka bawipa a zei si hmanh ah zaangfahnak tein hi bantuk zu le sa in cun kan in hlawmhter lai lo ee tiah an ti. Ti sik le an hnah te kan pe ko law hi hin kan a cong lai i ni hra chung kan zoh law mah i kan der doh a si lo le pakhat khat in tahnak hi kan pe law kan rak zoh ṭhan te law ti an ti. A si si ahcun ti le Pathian nih an thinlung a hmuh hna tikah nawlngeitu hna thinlung ah bia a chim tikah aw an ti ve tikah ti sik le an hnah in an van cong tikah cun ni hra a tin tikah Daniel a ngan pakhat a me pahlei nga nak kha ka van rial si ahcun ni hra a donghnak ahcun siangpahrang nih a pekmi hna rawl in ai cenhmi tlangval vialte nak khan an titsa cu a ṭha deuh i an tawlnal deuh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Sa nak in ti sik an hna hi a vitamin a ṭha deuh lai ti cu hika ka siam ah doctor doctor bia nih cun theih zong theih men lai. Minung zei maw nih cun sa nak cun ti sik an hna cu a vitamin ṭha deuh lai ti cu kan ruat ding hi ka zum bak lo keimah nih cun. A sa kho ko, keimah ka zum lo sawhsawh bia. Sihmanhsehlaw ti sik an sa buh le sa thawthaw ei mi nak in ti sik an hnah a ei mi kha Bawipa an cungah ai lawm, Bawipa an kawl i Bawipa an cung ai lawm caah buh le sa a ei mi nak an titsa a ṭha deuh. Bawipa nih sunpar lianngannak co ko seh. Cun hika a pahnihnak ah khan van chim ṭhan ka duhmi cu zei le si ti si ahcun Daniel a ngan pathum a hme pakhat in 30 tiang kha kan zoh si ahcun hika ah zeidah a fial hna kan ti si ahcun milem biak a fial hna. Nebuchadnezzar siangpahrang pa nih, oh sorry, ka bia ka van kir ṭhan ta la mu. Hika a ngan pakhat chungah khan a timi hna cu cucu tahnak a tuah tikah ni hra chungah cun buh le sa a eimi nakin an ṭhawn, an tlawl, an nal deuh caah khan cu Nebuchadnezzar siangpahrang pa nih a rian ṭuantu ah a auh hna. A fawinak kan chim si ahcun an reng bikhat a kai. Cun a ngan pathumnak chungah kan hmuhmi cu si ti si ahcun milem pakhat a ser. Cu milem a ser i a bia duh lomi paohpaoh cu zeitin tuah ding si kan ti si ahcun meiphu chungah peih ding kha biakamnak a tuah. Cucaah a tawinak kan chim ko lai, kan hnu ah Bawipa zan riah pe awk zong caan um rih caah. Le mah ahcun sui milem nganpi a ser tikah biak ding in a fial hna i cu a bia duh lomi paohpaoh cu mei chungah peih si hna seh ti kha biachahnak an tuah. Sihmanhsehlaw cu milem biaknak ding caah hika ah a tlangbawi a rianṭuantu vialte hi aa vuanci zipeng bawi tampi a za leng aa chiahmi minung hna nih khan a caan a za ka ti tikah ring awn nan tum lai i cu ahcun hika i Babylon minung vialte ka kan ummi vialte nih hi ka sermi milem a bia duh lomi paohpaoh cu meiphu chungah paih si hna seh ti kha order a min a chuah cang bantukin cucu an tuah taktak tikah cun an timi hna cu hika ah Daniel a hawile minung pathum nih cun cu milem cu an bia duh lo. Cucu Babylon mi hna le ka hruaitu hna nih cun zei ruang ah dah zoh tuah, miphun dang Israel mi miphun hna nih an ra an ra i Bawipa siangpahrang, nangmah nih na sermi milem hmanh a bia duh lomi an si. Ni biakam bantuk in la nawl na chuah bantukin hi hna cu meiphu chungah paih ding ah ai tlakmi an si ti an ti. A si taktak maw? Si bak, va au tuah hna u ti si. An va auh hna tikah khan cu hi hna nih hin an chimmi cu hmaan maw? Sui milem ka bia ka sermi cu nan bia duh taktak lo maw? Tiah a ti hna. Tikah hika ah a lehmi hna cu si ti si ahcun a hme Daniel a ngan pathum a hme pahlei sarih ah khan, maw siangpahrang, hi kong ah hin kan i leh awk a herhmi a um ti awk zeihmanh kan hngal lo. A alh thluahmah mi meiphu chungah le na kut chungin kan biakmi Pathian nih an kan khamh khawh ahcun kan khamh ko seh ti an ti. Bawipa min thiang thangṭha si ko seh. Hika ah Pathian an duh i an biakmi an Pathian caah zumh awk an tlak caah hin hi na sermi milem hi ramdang Pathian nih kanmah cu kan bia kho lo. Kan bia lai lo. Hi biaknak sa cun kan Pathian nih hin an kan khamh duh ahcun kan khamh ko seh. An kan khamh lo zongah thi ko sih ti khi si. An kan khamh lo zongah thi ko sih ti khi si. Cucaah cun hika ah Nebuchadnezzar siangpahrang pa nih Hi hna hi mifim mithiam an si caah fimthiamnak ai zai tukmi minung an si ve caah an nuah meiphu chung in va peih ding khi a duh lo, a siang hna lo. Sihmanhsehlaw bikam bantuk a si caah meiphu chung cun peih ding cun timhlamhnak an neih hna i hri in an ṭem hna, an angki an bawngbi an hruk hna, ṭha tein an ṭem an ṭem hna i cucu a sal le hna nih meiphu cu alh taktak in an tuah i vui dang an tuah tawnmi nakin siangpahrang pa a thinlin tuk caah a let sarih bak an alh ti si. Chungah cun an va peih hna tikah cu a peihtu hna minung hna hmanh mei a rak chuak sualmi nih a kangh hna caah an thi tiah a ti. Sihmanhsehlaw cu Daniel a hawile minung pathum cu meiphu chung an paih hna. Cu an paih hna tikah cun zeidah an lawh hnga tiah siangpahrang pan a va bih hna tikah cun an a chawhmi kha a hmuh hna. Bawipa nih sunpar liangngannak co seh. Cucaah khuaruahhar tuk le zei ruangah hme kan paihmi hna kha minung pathum an si lo maw tiah a ti. An si hme te pathum. Ka zoh hna ah khin minung pathum lawng an si lo ee, minung pali an si. A palinak cu zei a lo ti? Pathian a lo ti. Bawipa nih sunpar liangngannak co ko seh. Bawipa ai bochanmi le Bawipa a kawlmi caah cun hi vawlei ah hin zeihmanh tuah khawh lomi rak um lo. Bawipa cu a nungmi Pathian cu thlichia tilet, rili tilet hmanh nih a bia an ngaihmi Pathian si. Van le vawlei zeizong vialte a sertu amah Pathian si caah hika ah kan biakmi kan Pathian nih hin na sermi Pathian biaknak cun an kan khamh le kan khamh ko seh, an kan khamh lo le thi ko si tiah an ti. Cu an zumhnak le an kawlnak kha ko Bawipa nih a hmuh hna i meiphu chung zongah cun Bawipa nih a umpi hna. Bawipa min thiang thangṭha ko seh. Hika ah cucaah a timi cu a si kan ti si ahcun an hme, sorry, a hme pakul le panga nak ah khan hika ah siangpahrang pa nih a timi hna cu, cun anih nih a si kun ahcun zeicaah meiphu chungah dah zeihmanh poi loin an i chawkmi pali ka hmuh hna, cun a palinak cu Pathian a lo fawn tiah hika ah a tinak hna kha si. Cun hika ah a hme pakul le pariatnak ah khan zeidah an kan chimh kan ti si ahcun khi tikah Nebuchadnezzar nih a thawh i Sadrak, Mesak le Abednego Pathian cu thangṭhat si ko seh. Amah ai bochanmi ca i siangpahrang nawlbia hmanh zul duh loin a um i Pathian hlei ah Pathian dang biak nak cun meiphu cung pei a duh deuhmi Pathian a duh deuhmi a sal cu an si tiah ti. Hika ah khamh awkah amah nih cun a vancungmi kha a run thlah hna tiah ti. Nebuchadnezzar siangpahrang a lung a hak taktakmi pa nih a hmuh khawhmi cu zei a si kan ti si ahcun Pathian a sal le minung pathum Pathian mithmai a kawlmi Sadrak, Mesak, Abednego hna hmangin Bawipa nih meiphu chungin a khamh hna lawng si loin annih hna hmangin Bawipa a hmuh khawh. Bawipa nih min thiang thangṭha ko seh. Nang zumtu, keimah ka zumtu kan nun hin ta Bawipa nih hin anih cu zumtu ṭha bak an si ti hi kan hawi le kan hawi nih hin kan hawinu kan hawipa nih hin hmuh awk nun kan nei maw? Bawipa kan thangṭhatmi nih hin ta Bawipa a lawmhter taktak maw? Khrihfa kan simi nih hin ta Bawipa Khrihfa kan sinak lawng nih hin a zat ṭung lo. Zumtu mi hna kan nunnak ah Bawipa a lawmhtertu thil taktak a kawlmi caah cun Bawipa hi aa phuang zungzal. Cucaah hika ah hin a timi hna cu zei si ti cun cu Nebuchadnezzar siangpahrang pa nih cun hi Sadrak Mesak Abednego nih an biakmi Pathian a volhpamh a nihsawhmi hna cu thleh bauh dih si hna selaw an neih ciami inn le lo zong chuh si hna seh tiah a ti. A ral ah a lo ngai natein Bawipa an bochan caah an ral cu Bawipa kha an lei ah a ṭang. Bawipa a min thiang thangṭha si ko seh. Cun a pathumnak ah hin zeitlak kan hmuh ṭhan kan ti si ahcun a ngan paruk chungah khan kan hmuh ṭhan khawhmi cu a hme pakhat in pakul le pariat chungah zeidah kan hmuh khawh kan ti si ahcun Daniel thonginn ah an thlaknak kha kan hmuh khawh ṭhan. Cucu zeidah si kan ti si ahcun hika ah cu a ngan pahnih chungah cu meiphu chungin chuah an si hnu ahcun Bawipa nih an reng a kaiter ṭhan hna. Cu Babylon pennak uknak chungah cun hruaitu bik ah a chang ah an pathum ning in a chiah hna. Minung pathum in a chiah hna. Cucaah hika hin an timi cu zeidah si ti si ahcun Daniel le a rianṭuantu hna hika i siangpahrang Nebuchadnezzar si ti loin Nebuchadnezzar a fapa tu kha a si cang. Nebuchadnezzar a fapa kha a si cang i hika ah a timi cu zeidah si kan ti si ahcun Nebuchadnezzar a fapa nih Nebuchadnezzar siangpahrang a ṭuan lio i a rak hmuhmi a rak lakmi sui lungun chawlava vialte kha cu amah bawi siangpahrang a si tikah a ram chung i uktu bawi tiah a ruahmi hna aa thimmi hna minung 120 kha auh hna i an ding an ei tikah Bawipa an cungah ai lawm ve lo. Le hika ka chim duhmi kan kan si lo ka chim duhmi cu a si ti si ahcun cu a rianṭuantu minung 120 hna nih khan Daniel nih a thil tuahmi kha an zoh tikah soi awk zeihmanh um lo tling khitkhet tein um tikah hnahchuahnak an nei. Cu hnahchuahnak an neih tikah cun hi Israel mipa Judah mipa hi zeitindah hi bawi sinah hin kan ṭhumh khawh lai ti kha timhlamhnak an nei. Cucaah minung 120 bawi cu an phuntom i an timi cu kha siangpahrang pa hika ah nangmah kan Pathian dah ti lo hi cu hika ah kanmah Pathian dah ti lo hi cu mi ramdang Pathian a biami cu thindeih thong ah paih si hna seh thlak si hna seh ti kha an va chimh tikah cu siangpahrang pa cu a lung va tling ve ai. A tawinak kan chim lai, kan theih dih cangmi si caah. Sihmanhsehlaw cucu Bawipa Daniel nih a tuah tawnmi cu zei a si kan ti si ahcun ni cu siangpahrang nan chung ummi si caah amah nih a tuah tawnmi cu nikhat ah vui thum lengmang hi Jerusalem lei hoih in Pathian sinah thla a cam. A cammi kha an hmuh lengmang tikah a zeidang in fawh oihnak kan neih ti lo caah hin kanmah nih kan tuah khawhmi cu zei a si ti si ahcun a biakmi a Pathian thangṭhat lonak in dah a sual kan kawl lo ahcun kanmah nih sual kawl khawhnak zeihmanh hi kan nei ti lo ti kha an ruah. Cucaah a biakmi a Pathian hmangin dantatnak le sual oih an i tim, tlaih an i tim. Cu tikah vikhat cu Daniel nih a tuah tawn bantuk tein cucu siangpahrang pa an chimh tikah siangpahrang pa nih hnatlaknak lungtinpinak a neih hna kha a ngumi kha ngu thluahmah ko mu ka hmuh dih ko na kha a cunglei cu nan lang dih lan nan dawh pah ngai te kan media pawl zong nih kan na thlak hna cala na cuanter pah hna cala maw nan na dawh tuk hnga nan na zoh huam tuk hnga te. Le mah cun siangpahrang pa nih nawl a chuah cang ti kha a theih tikah zeidah tuah kan ti si ahcun Daniel cu holh lo tein a lawi i a tuah tawn bantukin Jerusalem lei hoih in a khup a bil i nikhat a vui thum lengmang cu thla cam ṭhiamṭhiam. Kan Bawipa min thiang thangṭha ko seh. Nihin ni caan ah nangmah le keimah si usih law siangpahrang inn ah kan um si ahcun Pathian a philh ding hi kan tam tuk men lai ti khi ka ruah ko. Nanmah lawng ka tan hna lo, keimah zong hin ka si ve ko. Cucaah a karlak te ka tanh ṭhan lai. Zumtu kan sinak nih hin Bawipa a lung cu kan lawmhter tak hnga maw cu bantuk zumtu a simi hna nih. Sihmanhsehlaw Daniel nih cun thla a cam tikah a hawile nih cun cucu rep an chiah piakmi a si caah a hawile nih cun kha mah tucun cutin siangpahrang pa an chim tikah Daniel cu thong in thindeih thong chungah thlak ding in biachiah bantuk khan a si cang caah cu Daniel cu bawm kho hna hlah ti kha an duh caah khan zeidah tuah ti si ahcun Daniel cu thong in thlak ding in timhlamh a si tikah thong in kutka pawng ah lung nganpi in ahohmanh nih bawm kho hna hlah seh ti kha si. Cucaah hika siangpahrang pa nih hin Daniel he thah a siang bak lo. Daniel nih Pathian, sorry, Pathian nih siangpahrang pa nih Daniel thah a siang bak lo. Daniel cu a fim tukmi, a thluak a ṭha tukmi, bochan awk a tlak tukmi minung a si caah nin ni caan ah kan lak ka tan rih lai. Khrihfa upa rianṭuanmi hna le Pathian rian ai khinhmi vialte hna dingfel tuk in um ruangah hin dohtu tampi na ngei lai. Zumtu mi hna kan nunnak Khrihfa kan nunnak hi a fawimi te lo na te a har taktak mi si. Daniel te hna an nunnak ruang man aho man nih zumtu si ruang meiphu pei ai ham ngam mi atu hin kan sawh na se law kut kan chial tel na se law aho kan kan tlawm ko la. Ka chim duhmi cu Khrihfa nun hi a rak fawimi a rak si lo, a rak har taktak. Joseph a nunnak zong kha zo rih hmanh ka pial ta rih lo mu. Joseph a nunnak zong kha zo hmanh u. A lam tluan vialte a chuahpi u nau hmanh nih ko an zual le khi a dot dot na kai thluahmah cu zumtu mi hna kan cam pui cu kha si. A har taktak. Sihmanhsehlaw Khrihfa dik taktak kan si lo si ahcun Khrihfa cu ca fawi tuk mi te. Zarhpini a Bawipa thangṭhatnak kan fuam la, kan kal la, kan fuam la, kan lawi la, kan duh a pumhnak kan ngu la, kan duh a inn a thla kan cam la, kan duh a Baibal kan rel la, duh lo a rel lo. Cu bantuk cu Bawipa nih ca lawm la lo mi cu. Cu cu bantuk Khrihfa sawsawh si cu a fawi tuk nain a takmi Khrihfa si hi a rak fawi lo. Harsatnak tampi a um. Cu ruangah Matthai thawngṭha ngan pasarih chungah khan aa ṭhial ṭhiamṭhiam a timi cu zumtu mi hna hi kut kabi chung i luh khin kan fial cu. Lam a kau cuahmah pi i luh khi Bawipa nih kan timhpiakmi si lo. Zumtu mi hna kan nunnak a tak tein kan kal hin cun lam har tuk a si cu. Kan huam lo zongah hika i kan um hi rianṭuan kan ho i kan huam zong huam lo zingka kan thawh lengmang bantuk khi si. Na thawh lo le na ṭuan lo si ahcun hmuh lo na si ve ko la hika ram ah. Khrihfa mi hna kan nunnak a dik taktak mi si si ahcun Cu bantuk tuah cu a har tuk cu kan takpum kan zawt tikah si chu tuai chu thikai a neimi vialte nih hin zeizong vialte ei dih khawh si lo. Sum ding tampi na ngei, nan na sum lo ahcun a rauh hlan ah kum nga nan nun ding ka kum hnih nan nung la lo, nan thi vial la, kan thi vial la. Cucu saupi nan nun khawh nak hnga ding caah cun ei le din nan taksa nih a duhmi nan awl nih a duhmi kha nan sum that a hau. Mah hnu lawng ah saupi khin nan vun khawh la cu. Cu ve bantuk cun zumtu mi hna kan nunnak ah hin Pathian a mithmai kan kawlnak khan Khrihfa mi kan lamtluan a fawi te mi si lo, harsatnak tampi a sum ding tampi kan nei, chim lo ding bia tampi kan nei, kan chim duh lomi bia chim ding tampi um fawn. Cu ruangah keimah zong cu tling lo tlak lo bu ten pa kan pastor pa nih chim bantuk Pathian rian hi kum riat te ka rak ṭuan ve bal. Pathian rian kan ṭuan tikah hin lungtak lo in kan ṭuan si caah fawi tuk. Thawng chim in kan thiah caan ah dak kan tho le kan chim, kan zoh ve lengmang mi si ca khin a chim cu kan chim ve lengmang ko cu. Sinain Pathian nih thluachuah mi si her. Bawipa bia na rel zong khan na rel sawhsawh ko lai natein Bawipa na fiannak an pek lo cun zeihmanh kan thei kho hlei la lo. Mah ruangah na ko Bible hi tampi an nolh cu a relmi nih cun an an nolh lengmang, an an nolh lengmang. An ngakchia tein an rel i thlankhawl kan luh lai tiang kan rel zong hin kan fiang dih kho lai lo. A fawi lomi si zumtu mi hna kan nunnak hi mu. Kha mah tiang kha ka va pialnak kha va si sawh Khrihfa mi hna kan nun lam suan hi a har tuk mi si. Cu lak ahcun zumtu ṭha kan si le si lo kha hi bantuk zawn ti langhter kan herh. Cucaah ka bia zong ca van sau pah cang ca khan ka van kir ṭhan si ahcun hika ah Daniel cu thonginn chungah thlak ding a si tikah siangpahrang pa nih hin a siang bak lo, a siang bak lo. Sihmanhsehlaw Bawipa tu nih an veng ko seh ti, na biakmi na Pathian nih an veng ko seh ti, la thonginn chung can thlak taktak ko a kial le cu siangpahrang pa cu zan khuadei hi rawl ul in tuk thla cam cu cu Daniel sinah a rel manu na mu ko la a vei chungah khan Daniel ngan paruk chung ka va zoh dio khi ka khan um dih ko kha. Le mah ahcun zei a si kan ti a thaizing a zingka tian a tho i khuazei dah a kal hmasa bik kan ti si ahcun Daniel thong in an thlahnak khan a va kal hmasa bik, a va kal i a va zoh cu Daniel nung ko. Kan Bawipa a min thiang thangṭha ko seh. Bawipa nih hin kan nan thinlung dihlak in kan kawl i kan biak si ahcun aw thindeih a rawl a ṭammi kam in kan phih piak khawh cu a zei ruang ah hme na sak na tun tuk nak ngol nan hi puam fan ei kong luk lak hin na lungre he theih ve lengmang. Mah nak a biapi deuhmi cu kan thlarau zungzal nunnak hmuh ding khin si cu. Kan pastor pa nih thlacam lio a rel kha Salm 127 zingka zong thideng ma tuan tein thawh tlaipi i lengmang zong hi Bawipa nih khua a ven lo, Bawipa nih an kan telpi lo cu santlai lo si cu. Na kawl mi na chawva hi na caah hnangamnak tling kan si hlei lo. Na caah ngaihchiatnak zong kan si kho ko. Mi chiat rian kan ṭuan i zingka kan thawh bantuk hin Bawipa cu kan thangṭhat, kan tho in kan thangṭhat khawh lo hmanh hin kan thawh hnu i kan va tonlennak tal khan cun Bawipa muthmai a langhtertu kan si khawh kha biapi ngaingai, a biapi ngaingai. Cucu duko Bawipa a lunglawmhnak kawl cu si cu. Kha mah tiang kha siseh, ka chim duhmi cu hika Daniel zong chindeih thong an tlak lio zongah a biakmi a Pathian mithmai a kawl peng caah chindeih ka chung Bawipa nih a ka phih piak. Kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. Cun hika ah pakhat te ka van chim rih lai. Pathian a kawlmi nih an hmuhnak cu zei si kan ti si ahcun kha a sau zong cu sau pah ko na tein te lungsau kha biapi, lungsau kha. Mah zong he zumtu mi hna kan sinak a fawi lo nak pakhat cu cu atu nan on lo cun nan awng ti la lo cu. Atu zong hi kan camin puai pakhat si ve cu mu. Hika ah Jesuh le Zakia an tonnak te kha van chim ka duh. Zakia cu zei si kan ti si ahcun a tung niam mi ngunkhuai a khawl mi si, Farasi mi si. Sihmanhsehlaw Jesuh cu Jerusalem lei luh sumpan kha luh ding a rat lio ah khan Jericho kha a rak tan pah e tiah ti. Jericho kha a rak tan pah ti. Cu a rak tan lio ahcun zei dah si kan ti si ahcun Zakia nih Jesuh kha hmuh a duh. Hmuh a duh tikah amah sining cun keimah bantuk hi a si ve ṭheo la cu a niam te. Sihmanhsehlaw hmuh a duh tuk caah a tung niam kha aa ruat lo, a sining kha aa phil dih. A ruang cu a duhmi cu Jesuh Khrih hmuh a duhmi pakhat lawng kha a ruah khawh. A zeidang kha zeihmanh ruat kho lo. Cucaah minung tampi nih an phanh natein a va kal i a tung niam tuk caah hawi nih an phak an phenh dih caah khan saikamul thingkung tuk a va kai cu. Mualpho na tlak zong tlak khawh cu maka khan Kai khawh lo zong khi um khawh cu a kung hna ṭha nawn mi si ahcun a kai lo zong kha ai tap len kho men a domhnak zong kha an domh khawh len men cu mu. Sinain a duhmi cu zei Bawipa mithmai hmuh a duh i Jesuh he ton a duh ruangah cu vialte cu a tuah la kai ko cu. A kai tikah Jesuh cu a rak ra i Jericho a rak ton pah cu a lio mah lio ah khan Jesuh nih a hmuhmi cu Zakia kha a hmuh. Kan Bawipa a min thiang thang ṭhe. Zakia rung tum na sinah ka tlung lai. Kan biak Pathian min thiang thang ṭha ko seh. Bawipa hmuh na duh taktak si ahcun Bawipa hai na chungkhar ah a rak tlung ko lai. Na innchungkhar khal ah ai lawm ko lai. Na Khrihfabu ah Bawipa ai lawm ko lai. Na khua, na ram, na peng, na tlang ah Bawipa ai lawm ko lai. Bawipa a mithmai na kawl si ahcun. David Jesuh nih timi cu nihin ni caan ah ni innak khamhnak a phan e nangmah zong hi aho tefa na si ti Abraham tefa na si ve e ti a hei chimh. Bawipa he ai tongmi cu zeitik hmanh a lawng an kial lo. Vawlei kan nun chungah hin kan tuahmi thil hi kan ngaichihmi thil tampi a um lai natein zeitik hmanh ah kan ngaichih lomi cu Bawipa kan thangṭhat zeitik hmanh kan ngaichih lo ding si. Kan thangṭhat lo tu hi kan ngaihchih te ding si. Ni ni chan hei ka ṭhumi kan nungak le hna kan mino le hna nangmah zong caan sau na no lai lo. Atu bantuk na ṭhut ni nikhat na caan caan cu na ngai tuk te lai. Na ṭhut lo tu kana chial te lai. A tawinak kan chim si ahcun va na ngeih cun a ṭhut na duh zong na ṭhu kho ti la lo cu. Si lo maw? Kan hmaika khin thla a thlal a kum te zong man nih kan din khawhmi thil si cu. Ka chim duhmi cu zeidah si ti si ahcun zumtu mi hna ning kan ngai chih lo ding bik cu Bawipa kan thangṭhat lio caan te hi si. Cucaah Bawipa thangṭhat hi ngawl hna hlah usih. Cucaah hika ahcun David sorry Zakia nih Jesuh he hmuh a duh caah Jesuh a kawl i Jesuh he lunglawm tein a tong i Zakia zong ai lawmh tuk ruangah zeitin dah ti si ahcun cu hlan i midang ka rak deh thlenmi vialte hna kha atu a let bak in ka cham hna lai tiah ti. Bawipa he ai tongmi nun nih cun mi cung i ṭhatnak tuah le an rak sorry mi cung i chiatnak an tuahmi kha an ngaihchih pinah cu an neihmi pin lei khin dakaw ngaihthiam khawhnak tampi le dawtnak le zaangfahnak tangdol nun khan va neih chih cu a va miak tukmi thil khi si. Cucaah nihin ni caan ah nangmah zong keimah zong kan nunnak ah hin Bawipa a kawlmi kan si khawh nakhnga ding ca khan a van chim ka duh. Cun hika ah pakhat ka van chim rih lai. Cucu zei le si kan ti si ahcun Daniel chungah khan si rih lai. Daniel chungah khan si rih lai i Nebuchadnezzar siangpahrang pa kha a ngan pali chungah kan hmuhmi cu zei si ti si ahcun Pathian atu ka chimmi hi Pathian nawl a ngaimi le Pathian a kawlmi an si. Cun atu cu Pathian nawl a ngai lomi Pathian nih a ṭhatnak lawngte kan chim tikah minung zong in zoh law ani cu a ṭha tuk a ṭha tuk kan timi nak hi kan upat hna lo cu kan nihsawh hna cu kan nek hna cu. Kan nek tuk hna ani cu a thin hal la lo ani cu zeiti ka tuah zong a ṭha ko lai a ṭha ko lai ti dah kan nihsawh hna upatnak kan pe hna lo. Cu ve bantuk in zumtu mi hna zong nih hin kan Pathian a ṭhatnak lawng te kan chim tikah hin zei bantuk kan um zong kan ngaihthiam peng ko lai a ṭha tuk mi si kan ti peng. Pathian hi a ṭha tuk na tein a ai a puan bia ahcun dan tat a hmangmi Pathian a si ti zong kan philh lo hau. Pathian dantatnak hi a fawi lo. Nebuchadnezzar siangpahrang pa, hihi Nebuchadnezzar siangpahrang pa a sual taktak. A mang manhmi pakha mi a leh tal lengmang mi hna Daniel cu zong te leh tal lengmang mi sila ka chim lo kha mu kan lak ah. Le hika a mang a pahnihnak a mang a manh mi nih hin a lungthin nuam lo in a tuah. Cu a lungthin nuam lo a tuah mi nih cun Daniel nih mang a leh piak mi chungin ai tel mi cu zei le si ti si ahcun siangpahrang pa nangmah tu na chan a dih cang lai te a tawinak kan chim ko la kan chim ko lai. Bawi nangmah cu na chan an na dih cang lai i zeizong vialte pannak ka hmuhmi vialte hi keimah thawng na si lo te Pathian thawng an si ti na theih tikah Bawipa nih an cawi ṭhan ti lai ti. Le cucaah nangmah cu hika ah Babylon siangpahrang pannak a ngan taktak mi ah siangpahrang ngan bik na si ko na tein saram bantukin kum sarih chung na um lai ti. Sorry ka palh ma kum thum ma siapa. Hramh ṭam ding an kaw Bawipa nih nawl pek cu a chim bantuk mang a van le piak a chim bantuk taktak ahcun caan a rau lo saram bantuk in siangpahrang pa cu ram a ṭam thluahmah ti si kha a lung a fiang aw Bawipa dah ti lo cu kanmah nih kan tuah khawh mi lo hoi ti kha a fiang Bawipa hi a ṭha tukmi a si ruran dan tat a hmangmi Pathian si. Cun Lot a nupi, Lot nupi hi zei chung dah kan hmuh kan ti si ahcun Lot a nupi zong nih hin zeidah a tuah kan ti si ahcun Sodom le Gomorrah khua an sual tuk i hrawh ding a tim lio ah khan a vancungmi an va kal. An va kal tikah Lot nih a hmuh hna tikah e khi ma khan ma zeidah an si ti kha a va zoh hna tikah kha a zei si man tu zan cu ki inn ah tlung u ki inn ah ṭhu ki ding ki inn ah hin ding ei u ti kha number chungah khan Genesis a ngan hlei kua a hme pakhat in 38 nak chungah khan sorry pakhat in 38 chung kan zoh si ahcun cucu Lot te chungkhar kha Bawipa nih a chan chuah nak kong kha kan hmuh i cu chungah hin kan hmuh khomi cu zei si kan ti si ahcun kha a zei si man ah hi ka hi an sual tuk cang ca hin Nineveh khua hi oh sorry Sodom le Gomorrah khua hi ka hrawh lai cu caah hin na chungkhat na sahlawh rualchan ka ki tlikpi hna kirpi hna nam chen in kirpi hna ti a tang lo a van timi cu zok sok in kirpi hna ti ti cu ahcun Lot hi aa ne hnu pa a khui nuar pa sihmanhsehlaw mah bu cun rang deuh in rang deuh tik a hnawh chin lengmang hna a tawinak tik kan kal ko cang mu a ti tik hna ah Lot a nupi nih nan tlik tikah hin sorry Pathian nih vancungmi hna nan timi cu nan tlik tikah hin luatnak nan hmuh tikah a tlik in nan tli lai nan hnu lei nan amal lai lo nan hnu lei i ummi kha pakhat hmanh hi siherhnak nan ngei lai lo tiah ti Pathian bia a si. Cucaah zumtu mi hna kan nunnak ah hin Pathian lei kar kan hlan tikah duhsah tein kal awk kan ṭha lo a tlik bak an tlik kan hau thlarau lei ah. Atu ah chanthar kan ti lo chanthar nun kan dawi mi lak ah hin Khrihfa nun thar dawi hi biapi deuh cu. A zeidang thil thar hruk le brand new a chuah i kan theihmi khi a biapi lo ka ti lo amah nak in a biapi deuhmi cu Pathian duhnak tu in thin ni chial tein brand new Pathian lei ca kan si khawh kha biapi. Le cucaah an tlik cu mah lio ah Lot a nupi nih zei tuah kan ti si ahcun an kal takmi an thilri vialte kha a thinlung um tuk caah hnulei ai har i zeidah a cang kan ti si ahcun ci te tung ah ai cang. Cite cu ṭha ma kan ti cu a ṭha tuk na tein a al lomi cite cu santlaihnak ngei lo. Lampi ah cite tung ah cun tikah minung tampi nih hrialmi ah a cang. Minung tampi ca dawn khantu si. Makha zeidah ka chim duh kan ti si ahcun Lot a nupi zong hi Pathian a ṭha tuk rualrual bu in a lung a sau lo i a za ti cu dan a tat ahcun a thi hmanh silo ci tung cun na ṭihnung pi khi si nangmah nai tu vom na cang tuah lo ti keimah nai nga na han cang tuah ning le a zeidang ta chim lo a thi cangmi nan ṭah cuahmah mi min khin nan ṭah lo khun nung sele kan tli dih ko la cu silo maw a thimi kan ṭah hna lio ah khin ka chawn hme ka chawn hme a zi aw kan ti hawi kan ta seh kan tlik lo cun zei dik sala hi aw A kutpi nak ka tunak hei tu ṭhan selaw aho hmanh cu a a tho kan lawm mi nak an zei si lai kan lau nak hmanh kan mah khi sok kan ngal a thi men kan thi ve kho men cu ka chim duhmi cu minung na dawt tukmi a thi i na auh le mi men ka hawi in ti selaw na lau lai cu mu ka chim duhmi cu ka Lot a nupi lampi baka ci te tung ai cang zeitluk in dah a zoh a va chiat hnga mu Zeitluk in dah ṭih a nun Pathian bia si. Chim duhmi cu zeidah si kan ti cun Pathian hi a ṭhat tuk ruaran dan tat a hmangmi Pathian si ti philh hlah usih. A donghnak bik ah ka donghter taktak cang lai mu. Kan zoh na ma cang khap pah ti na lo. Cana te ka tinh ve mi cu ka chim ko la. A donghnak ah number a ngan palei li a hme palei a hme pariat ah khan Bawipa kan cungah ai lawm ahcun hi ram chungah cun an kan luhpi lai i an kan pek lai i cawhnuk le khuaithliti in a luangmi ram a si ko. Kan Pathian a min thiang thang ṭha seh. Hika ah Israel mi hna Egypt ram in sal Moses te nih an chuahpi hna lio ah khan ramca cungah harsatnak an tong taktak. Luatnak hmuh khawhnak ding ahcun Israel ramca la khan dakaw an tuaitam tuk cu. A ruang cu zei luatnak hmuhnak ding caah Egypt sal an tan ahcun luatnak an hmuh khawhnak hnga ding caah cu zumtu mi hna nih hin zeicahdah Khrihfa kan si kan ti si ahcun hi vawlei kan nunnak ca lawng cu si law ti Paul nih ti mi vanchia bik kan si hnga tikah kan nih kan i tinhmi cu hi vawlei kan nunnak ca lawng si lo zungzal nunnak hmuh ding caah a si. Atu vawlei hin caminpuai kan phi kan result cu khi ka khan a lang te lai. Vawlei i thluachuah an kan pekmi cu bonus. Na bawipa rian nan ṭuan i nan boss rian na dawt doh na bonus na pekmi hna co kha si. Le a chim duhmi cu si kan ti si ahcun Israel mi hna nih sal Egypt ram in luatnak an hmuh khawhnak ding caah ramca chung harsatnak tampi an tong le an phunzai. Sihmanhsehlaw Moses zong cu a lungre thei ve. Sihmanhsehlaw Joshua le Kaleb nih cun zeitindah an ti kan ti si ahcun Bawipa kan cungah ai lawmh si ahcun khi an kan tinhpiakmi Kanan ram khi kan phan ko lai. Khika ram kan phak ding ahcun cawhnuk le khuaihliti in a luangmi ram si ti kan Bawipa nih min thiang thangṭha ko seh. Nihin ni caan zumtu mi hna kan nunnak hi harsa tuk in nuam tuk in kal tim hna hlah sih. Pathian duhnak tuah bun kut ka bi lam harsa tein kal ko hmanh si law Pathian nih kan tinhpiakmi zungzal nunnak van Jerusalem thar kan phak tik si ahcun kan i lawm tuk te lai. Kan ni te lai, kan khek te lai, kan i lawm tuk te lai, vawlei harsatnak um ti lai lo. Ka bia ka kir ṭhan si ahcun a thi cangmi hmanh kha dakaw kha nang cu nuam tein va kal cang nih nang cu halnak Pathian zawtnak fahnak lungretheihnak zeihmanh nih an pek ti nak lo hmun ah nang cu na kal cang lai din cang kan din lai kan Facebook status te kan tial cu mah kan hmuh khawh ve nak hnga ding ca cu atu hi kan caan min puai si. Cucaah Bawipa kan cung ai lawm hnga maw? Cu ka ka biadong nak le ka bia tlang kom nak ka duhmi cu Mathai thawngṭha ngan pasarih a hme 21 in kan cawnpiak mi cu Bawipa, Bawipa a timi paoh nih hin vancung pennak hi an co lo dakaw. Vancung pennak a comi hna cu zeidah an si? Bawipa duhnak a kawlmi, Bawipa duhnak a kawlmi cu zeidah an si ti si Bawipa lawmhnak a kawlmi an si. Bawipa kan cung ai lawmh si ahcun vawlei kan nunnak ah taksa thinlung thlarau ngan kan dam lawng si loin zungzal nunnak an kan petu zong kan Pathian si ti te kha ka biadonghnak bik ah van chim ka duhmi si. Kannih zong ngakchia kan si tikah biachim holhrel kan thiam lomi tete um tikah a Khrihfabu caah pumpak nangmah caah na ca hnahnawhnak le na ca ai ngaih nuam lomi ka chim sual si ahcun Pathian zong nih ka ngaithiam si law nanmah zong nih ka ngaithiam u law kan ca i a ṭhami si ahcun Bawipa nih a thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Nan cungah lunglawmhnak tampi ka nei.